Doctor Habe pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Doctor Habe chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Doctor Habe chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Rat kachesong pansang nang ma? Pansang nang, pansang nang. Rat kachesong pansang nang ma? Pansang nang, pansang nang. BJP pansang nang ma? Pansang nang, pansang nang. Doctor Habe chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Doctor Habe chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. BJP zindabad. Zindabad. Headsing Rongphar zindabad. Zindabad, zindabad. Headsing Rongphar zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Habe zindabad. Zindabad, zindabad. मेरा वोट। सबसे मजबूत। 10,000 thousand pilo, lapen ako alangtum ke PO alangtum, plan mesen pulote, dei? 25,000, lapen 50,000 bak tonbom pulote. So, nangthak. Pini nangli ladak Socheng constituency along nangkahumri, mate ladak ke Arting arong lo. Si ladak nangli kevang pen alanglitum ladak rong aso atum kedo kethak, lapen ke alanglitum ko-ansi ladak kachingthur asai amu nangli kethek tekang pon longlo sir. Pini dak Arting a-PS along netum nangkevangji assembly election ahut vote kejokji aphan chithun chethan chimum alam, lasi netum rat kachetong dopik, lapen netum chethan chimum etlo, lapen kesung keboi alam an sitame chethanlo, dak tovarpi abang melo, sitame rong rup kacheleng atovar abang avelang, sitame itum kadokave te chinije, itum BJP asorkar kedamtang ame rat atum aphan keklem pik dopiklo, tovarpi ta klemlo, tovar so ta keklem tang dolo, me lang ta dolo, sitame itum non ephong jongsi ako BJP a-government vanglote la kachetangte adim an sitame itum pachetang etji, lapen ladak arat netum kesung keboi alam sitame chinilo, dak church along punoi, lapen ladak rong rup along punoi, isi hini keklem pinangji dolang, ladak football sitame ave pusi pu, sitame mo lahai angton pen sitame neli keklem piji aphan neli bor-ipo, lasi keklem nangji puke neli neng kehang lapen rat aphan kadokave chingki chethan pet pen mo office ame an sose rat atum pen kopisi kar-i lapen kopisi kenangji halason ason amung ansi neli klem ponji. Te ladak nangli pini ladak Socheng constituency kevang pen nangli ko-an ning chethelo ladak pen kehai ponji aphan? Nanglitum ta theklonglo, pini dak PS angkang along, PS angkang vet sitame dak kadokave rat dak rong asar rup asar pen chenglok, lapen church leader atum pen chenglok, kemen lapen dak rangbah kadokave atum pen ta chetong sarlo, lapen dak kebi kethe pen chenglok, ha sareng saru an tame neliphan karcho kedeng pen chenglok, kadokave tame ning isipet si kedo, lasi neliphan alanglitum non kevangji election tarik 9 arni neliphansi a-blessing mate neliphansi kanghon lapen neliphansi jakong nangpidun vekji pusi neli ning thepon.